jump, jump. Might as well jump. Go ahead and jump, jump. Go ahead and jump. Jump, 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 jump. Sali, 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 no loro, no loro. Ferma, ferma. Atacalo! Dai! Tira! Dai, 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 dai! Eh, Dio caro! Madona de Dio, che buco che te va. Dai, dai che vegne! Arbitro, segna! Vai, vai, Santo! Dai! Guarda Mattia! Dai, dai, dai! Butta dentro! Tira! Atacalo, atacalo! Dai! Rigore! Otaro! Otaro! Dai! Dai, no importa che dopo. Dai! Allora, allora, allora. No, neanche questo. Iera za amonìo, bisognava star atento. Cosa fa? Sì, adeso butà fora. Bravo, Abe! Vai in area! Vai in area, Dona! Va bene, va bene. No, che l'allenatore sono altri. Questi sono gol. Vien giù, vien giù, Mattia! Fermo! No. Vedi che bello! Gol! Vedi che bello! Gol! Dio buono! Doppietta, dove sono qua? Porco Giuda! Due! A morire! Vai, vai, Ciccio! Vai, Ciccio! Dio! Dio! Ma forse dopo no. MLT alto, via. A uomo! A uomo! Fuori, fuori. A uomo! Fuori, fuori. Bravo! Calcio rigore! Calcio rigore! Vedrai che bel, vedrai che bel. Lo so, sì. No! Sì! Questa grinta qua, doveva fare gli ultimi 10 minuti, guarda.